Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 2, karian 16 khou rui 21. Lauziu gaengmei nunc tei katumcna tat lana Meri le Joseph khatni kiruak kakhou nzilou bammei ngasanna ta ariu the. Kaniw hei tei how lana mi ngasanna lam khou tei kaniw khou saloumei tei kaniw rui ralik sik siklou the. Kumna lauziu gaengmei nunc tei rui samei pary tei chumei guay ngak the. Meri mi latkaeng guay hei kalung khou rilouna kakhanna bam khwan e. Lauziu gaengmei nunc tei kaniw khou saloumei kum rapna kaniw rui chu kanmei khatni how kanmei khang tei Ravguangc hym thuanna han guang dat the. Zaeng tachat tangna mi ngana ta tei gi ruangpui ganv guang the. Kapui bunglungc khou kata phungh mak khou rui kauh baanchara rui phuakloumei zanc, Jisu twmei zanc hei kazanc khang phuaklou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, meic guayna ta Happy New Year, neihlamei tuang tingkum kathan 2021 twna chaengthuan riulou e. Gaychamv Ravguangc Latkaeng tuang YouTube channel khou subscribe swlou bammei kaguay khatni kinglou bammei kaguay ta ai, Father Ningmei, akhatni baihmei Father guay YouTube channel khou ruina share sw bammei kaguay ruina nangniw ta duan gay man gay khatni Ravguangc suaihiam padikmei tingkum twna nangniw khou duan gay kadi e. Nziandiangmei guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast hei, reyliangmei tingkum khou ngaek bammei tuang tingmik hei, Mary, Mother of God, Meri hei Ravguangc pui kaling kiu the twmei tingmik tei aniu ngaek bam tuang e. Kaneimei Korinth kabamv 5, karian 17 khou hylouna nai e. Kumbui zaeng rui thowkumhmei ganv khat rui Khrista khou bammei thei, kamei tei damc kathanhmei e, karanv guay kaanv pat kan the, zauclo, ramv kapumcna kathanh guan the. Nziandiangmei guay thiu, asei tingkum kathanh ngaimei tingmik khou hei, lungning kathanh puanc thanhmei lungning nai kaniw khang, akhatni aniu Khrista khou bam e twmei tei tiningtow kaluailou dat pui tuang e. Aniu hei Khrista khou duiloulou e, khatni Khrista khou ring bam e. Khrista khou ramh kaguayna nai e. Heikumbi zaeng khou ruina thowkumhmei Khrista khou bammei kaguay tei damc kathanhmei di the twmei tei aniu ningtowlouna mi tingkum kathanh ngai khou hei ngai swna ngai khou twna karian pui tuang e. Asei tuang palou reymei khou tei Singchak, Numbers khou tei aniu guay rui kingtow e, amuh tuang suaihiam. Ravguangc ruina Moses khou kumna kadihloumei lat khou tei aniu guay ruina chulou e. Samei kiu thu, Israelmei nunc khang suaihiamlou pwkhou mi lat hei suaina sa o twmei lat ta salou e. Amuh Aaron khatni kanac nunc guay ruina kumna meic nunc tei hei suaihiam ni nai e. Mi lat kiu thu tabui lat cho? Ringhpouc Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou pudiu khatni makalou pudiu. Ravguangc rui nang ta, nangniw guay ta kadanna zauc nzianlou pudiu tho. Ravguangc nangniw ta damcloumei Ravguangc ruina nangniw ta nzianna zauclou pudiu khatni nchuzaenghmei khou nangniw ta titatlou pudiu twna aniu guay rui kingtowlou kan the. Heikumna Israelmei guay rui ni Ravguangc ta kaganv kathuicna khou Ravguangc zanc sana bam khang the. Amuh nunc ruina Ravguangc zanc sana Israelmei guay ruh khou sana Ravguangc zanc sana suaihiamlou pwkhou Israelmei guay khang suaihiam phangmei tei kumna aniu guay tuang amuh guay ruina lwmmei kaikhunc kaguay khang khatni Khristian kaguay khang hei Ravguangc zanc sana suaihiamlou pui kan khou charinnamei tuang zauzian laa tow e. Amuh nunc tuang suaihiam tei nthuk ge twmei tei Bible khou hylouna nai bam tuang the. Tabui cho tiki amuh nunc hei thu Ravguangc khang katlang patloumei, Ravguangc rui thau teiloumei, Ravguangc rui kadaloumei tipui zaeng khou ruina kaniw maansei sw bam khwan sini kaniw guay tuang suaihiam hei dai e khatni nthuk ge, Ravguangc rui suaihiamlou chang e twmei tei aniu guay ruina mi tuang tingmik kathanh khou hei mi tei ningtow kaluai dana amuh nunc tei hei ni chakhwang champouh swna kaniw khang ni rav kalumloumei le kazauna kaniw guay tuang suaihiam tei aniu nai khang phuamling ruina mei tuang reading hei kadahlou tuang the. Nziandiangmei guay thiu, palou kaneimei khou tei aniu guay rui kinglou kan e. Samei kiu thu Nthanmei Paul ruina phuamlingmei Galatiamei nunc khou hyloumei tuang tadin khou tei ruina kingtow e. Tabui cho tiki, asei tuang Solemnity of Mary, Mother of God twmei tuang tei, hei tei aniu guay ruina laatowpui tuang nai. Katingmik nriatloumei Ravguangc tuang tingmik tei tangpui ganv khou hei, Ravguangc ruina Kanac Mpouh Jisu Khrista tei hei ntumei ganv khat ruina puan kandiu khang, khatni banghlou lung swna, riakdanv bangh khou lung kandiu khang kamei ruina diu guang e. Ntumei ganv khat khou ruina pualou e twmei tei aniu pa tow e. Hei kiu thu, riakdanv bangh khou bammei aniu tei hei thuaklou khang, aniu Ravguangc ruina kanac nunc sw khang aniu tei hei kauh dat pui tuang e. Aniu tei hei kanac nunc tipui zaeng ruina Ravguangc rui Kanac Mpouh tuang Bumaengh tiilouna, aniu Ravguangc tei hei Abba, Apu twna neihlana, nzianmei tuang riang khou, nzianna Ravguangc tei hei Abba, Apu twna kawmei tei kumna, Jisu Khrista rui Kapu tei hei Abba, Apu, nzianmei tuang riang khou Kapu tei hei kawmei kumna aniu ni Bumaengh rui katiulou e thei, Ravguangc tei hei nziandiakmei Apu twna lungning sing khou rui kaw ngam nimei tei aniu khou tiilou the. Tabui cho tiki, aniu hei Ravguangc nac nunc the. Kanac nunc tipui zaeng khou ruina Ravguangc ruina kanac nunc khang tii nimei dam tei tiilou puni the twna aniu kingtowlou kan the. Tingkum kathan guang nimei 2021, tingkum 2021 khou hei Ravguangc ruina aniu khang zauzian tiilou nimei kadam kaguay tei aniu pui nthanmeipui Meri ruina aniu khang tiilou puni. Samei kiu thu kamei rui huayney khalou puni. Sei tingmik khou ruina, phuamlingpui tuang tingmik ngai bammei zaeng khou ruina, kakhou huayney khalou khang aniu ni ndunna bam khou, tabui cho tiki, Ravguangc rui tii nimei dam katuang suaihiam kaguay tei aniu ni phang suina phang kandiu khang kamei rui khalou diu. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina kingtowlou kan e. Nthanmei Luk ruina hymei gaychamv khou tei, Meri ruina lauziu gaenghmei nunc ruina kata khatni Joseph khatni ngana ta ariu pi ganv khou tei, kamei ruina tabui tuang sw ni Ravguangc ruina saloumei kaguay, nriakloumei kaguay guang tang bammei hei, maansei thay makdakmei maansei guay ruina Kanac Mpouh tei hei guangna chakhwang swna, guangna guang zauc the. Mi guay tei hei, pat kanmei kaguay tei hei, kamei ruina zauclouna howlouna, Ravguangc latkaeng guay tei kamei ningtow e. Heikumbi zaeng khou ruina, lauziu gaenghmei nunc rui saloumei latkaeng guay tei, akhatni baanchara rui saloumei latkaeng guay tei, kalung khou rilouna, kakhanna, makumna bam khwan e twna aniu pa tow e. Ravguangc latkaeng meic lungc khou rihloumei twmei charynmei ram gay e. Samei kiu thu, Kalumlu 119 khou karian 11 katei aniu pa tow e. Ai nang khou paap taanv mak khang, ai alung khou nang tuang latdanv rilou the, sa e. Nang tuang latkaeng tei alung khou rilou the, tabui cho tiki, ai paap taanv mak khang e. Aniu pui Meri, nthanmeipui Meri panty luan khou hei aniu zauc pui ganv khou hei kamei hei Ravguangc latkaeng risuimeipui e twna aniu pa tow e. Heikum tipui zaeng khou rui Ravguangc latkaeng risuimeipui tipui zaeng khou rui kamei hei paap taanv taanv mak ge. Aniu ni Ravguangc latkaeng tei aniu lung khou lou thei, kangamdai kanmei, akhatni gay kanmei latkaeng tei aniu lung khou lou tan tan bammei thei, paap khou ruina duna bam puni twmei tei aniu pui Meri tuang panty khou ruina aniu laatow the. Tabui cho tiki, Luk rui hymei tuang gaychamv khou kabam 2, 51 khou tei ni aniu rui pa tow de re. Kapui rui kalung khou mi guay hei rilou the, sa e. Kapui rui, Meri ruina pat kanmei kaguay tei kalung khou rilou dat dana bam e. Samei kiu thu, Ravguangc latkaeng ta kalung khou rilouna makumh bammeipui the. Mary, Mother of God, Mary hei Ravguangc pui e twmei tuang dogma khatni phuamling rui dinclou bammei tei thu ai kaguayna chang salou lak khe tiki, ai rui salou nimei thu, Mary hei Ravguangc nac tei hei kamei ruina pualou e, kumbei zaeng khou ruina kamei hei Jisu pui the. Jisu pui hei kamei hei Ravguangc pui swna lungclou the twmei tei thay khou ti thu, Jisu hei Ravguangc kaling kiu the, akhatni maansei kaling kiu the. Heikum zaeng khou ruina Mary hei Jisu pui the. Heikum zaeng khou ruina Jisu hei Ravguangc kaling e tei thu, maansei kaling e tei thu, Mary hei Ravguangc pui de. Mary hei Ravguangc pui e tabui cho tiki Jisu hei Ravguangc e twmei tei aniu thaylou khwan e. Heikum zaeng khou ruina aniu hei chakhwang champouh swna, aniu pui Mary, nthanmeipui aniu pui Mary tei hei chakhwang sw khang ping dat khang mak khe. Aniu rui kakhou chakhwang swmei kaguay tei ruina Jisu hym tidai khang de. Jisu Ravguangc kaling kahak khatni maansei kahak swna lungcloumei Ravguangc ruina aniu khang suaihiam gaymei tiilou bam tuang de. Kaganv kathuic aniu Mary tei hei aniu pui tingkauh khou bammei pui, nthanmei pui twna kaganv kathuicna khou sapui kasik, sapui sik hei Ravguangc hym thuan mak tuang de. Aniu pui Mary tei hei thuan mak tuang de tabui cho tiki Mary hei Ravguangc pui kiu the twmei tei aniu ruina dindauh bam tuang the, aniu ramlum khou ruina. Tabui cho tiki Jisu Khrista hei Ravguangc swna maansei lun swna kailou e. Ravguangc de tiki maansei lun swna lungclou pui zaeng khou ruina Jisu Khrista hei Ravguangc e thei, kapui Mary hei Ravguangc pui the twmei tei aniu lwm tipna bam khang nai the. Mi Catholicmei tuang ramlum the. Thowkumhmei Mary tei hei Ravguangc pui the twna laalouna, kakhou hei huayney nkhalou khang twna neimei kaguay tei sangay chang e. Meic kaguayna ta neihlamei tingkum kathatna chaengthuan rilou da re. Kinglou bammei kaguay khou aniu pui Mary rui ganv kathuicna khou tak mana huayney nkhalou diu, khatni Ravguangc rui tiilou nimei dam tei aniu khou tii chui rih rina aniu tuang amu nunc khou rui, khatni aniu tang kha ga bammei nunc, aniu pupouc, aniu puchai, aniu puinei gansw gandauh guay ruina aniu khang ni suaihiam gaymei neiloumei khatni meic kaguayna khang phangmei sw kandiu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.